pasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia, Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apimwar, Richard, Jane, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Tess Calma, Teddy Calma, Edelmira Kayanan, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Sikat and Almario family, Osea family, Apostolado ning Panalangin at ding karelang familia, paraking birthday dari Annalyn Tayag, Nina Dialino, Ruth Ann Hinco, Renz Banyes, paraking wedding anniversary dari Francis Rovi and Joan Claire Gosum, paraking safe travel dari Maribel Between at Gualberto Gosum, paraking makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin, and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and E.J. Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan D.G. Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Jr. Kayanan, Patrick Miguel, TJ Castro, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Von and Mylene Vitug, Nicolas and Jemabel Dizon, Ernesto Bolos, Don Vitangkul, Christian, Mikey and Calix, Abner Eugene Gozum, Marcelo family, paraking malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Josie Hinco, Rina Kayanan, Yoli Malasike, Romeo Lasco, Olivia Hart, Alfredo Kayanan Jr., Ines Gozum, Norma Gueco, Terry Davis, Cesar Biscocho, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Estelito Manlapas, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Consuelo Calma, Ricardo, Nivelin, Aisel, Justin, Arlene Cunanan, Elba Kayanan, paraking kapayapan ding kaladwadi, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belen Shana, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Jose Jr., Veronica, Angel Cruz, Epifania, Maria Hinco, Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina,
Vivencia Jolica Ramses Tala, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita Saturnino, Eduardo, Valentina Parico, Eduardo, Felisa, Brigida, Julieta, Jove Carel, Joanne Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Eduardo Sr., Lucina Getulio Calma Sr., Simeon Maria Godofredo Tayag, Jose Apolonia Maria Miguel Benjamina Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Among Damaso Hinco, Juliana Corazon, Claudia, Nicolas Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Gloria, Martin Manalili, Sani Diaz, Victor Angeles, Adolfo Magtoto, Arsenio Serrano, Pacencia Soriano, Jose Adoracion, J.R. Muñoz, Feliza Cruz, Angel Sr., Julita Nobio, Roberto Pangan Jr., Joselino Salvador, Julieta Chofilo, Victoria Cayanan, Santiago Cayanan II, Guillermo Agustina Yuzon, Francely Santiago, Colombina Hinco, Alejandro, Farah Linda Mejia, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalo na ret ang alanang makaga nakakarelo. So, talakad tamo po at marap tamo po king pasbol mayol. Kabang sisinjan la po rin katamong kandila, eyo po iwasan tamo po yung ipataktaya king luklukan o king lapag.
Ipatakyo na lang po kareng betisyo. Pibato nyo na papong bagya. Anting beto nga familia, miti punta mo, king lagi ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Amen. Ngani po, pabusten niyo pong rin kaya katamong talasuyo isindi dala po, rin kaya kayong kandila. Kini po manibating sala, ala pong gagawang sariling api. Bless you po, God bless you. Dapat mong mag-visa, kaplas kitang motor. Jesus, may kirake yaking katamong katawan at inginu datang yakang bening mayupayang sikanan at munye sala karing mataring sablang susuyo kaya. Hallelujah. Jesus, may kirake yaking katamong katawan at daya inya malyari tamong maging ganap ng kapatad at mitmong lungkot, kapanisyan at katapatan, malyari talang larinan, ding makatao tamong kasalanan. Iting Ginong Yesus, manatili ang parati, kaya kayungan. At kay kaanti mo rin. King Aldoy ti makyabeta kari Jesus at Maria, king pangadaw ning ginuking templo. Uling iti kapag masusyantaya naman, kabening tulay pa siyag tayo Jesus, anting sulu, ding kaya katamong biye, at matula tayang tukyan kaya kahabaning dalan. Antimoing depata ng Maria. Ganakanta mo naman yung kayabe ng Jesus at Maria, kailangan talang tanggapan ding krus ning biye adatang kay katamo. Huling iti ing dalan ning kasalpantayanan ding Kristiyano, ing dalan ding tutuki king sulu ng Kristo. Manalangin tamo. O Diyos sa ibpami, panibataning sablang sala, bilalagme kang Simeon, ingke kang sulu, ning kapahayagan karing bansa. Bendisyonan mo reting kandila, at pabanalan mula. Manano na sanang ikaming magdala kareti, ban mo niya kapuryan king ke kang ligaya, lumakad kami king daklat ding kayapan, at miras king sulong saslag kapilan paman. Irihaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Umeta na king kapayapan, bansa lubong king Ginoo. Nicole. Santing dang Pangalan sa mundo, tinggaran ng mamalita, ikaligtasan. santing dang pangalan, Karing mundo, tinggaran ng mamalita, kaligtasan. Tukang lapoding haleluya, ikaligtasan aking tanah. Ulak, maklak, piler at pipi, kaluluwa't leter. Muli ng Diyos ikang magdala, king kaligtasan aking tanah, ikarelang kapalaran, Terong pagkiratan, niyo kasanting dang pagpangalan, karing mundo, darat ang mamalita, ting kaligtasan. niyo kasanting dang pangalan, Karing puno, tindarat ang mamalita, ting kaligtasan. Bale ng Diyos ikang asbuk na, balmi pasyagi ang amanuna, amanun babyegan na pabye, hindi alam nangga. Amanuna ke kahipasya, kinaldo muliet kapal, salamat ke lagan, ting kapaligiran, niyo kasanting dang pangalan, karing mundo, ting darat ang mamalita, ting kaligtasan. niyo kasanting dang pangalan, Karing mundo, ting darat ang mamalita, ting kaligtasan. Diyos santing Gloria in excelsis Deo. At kapayapan
Manalangin tamo. O lubos mayupayang ipa, Kristo nga anak mo mi katawan yang tawa lang alang kay kami, at mi daw niya king templo. Iti mawanos sana ring puso mi king pamikasala, at iatad na kami harapan mo. Iti nga naduan mi king kapamilataning ginuming Kristo nga anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo at ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king ngalanganga. Patdanta na la po rin kaya katamong kandila. Pamamasang iba't king libro ning propeta Malakias. Nga ning ginong mayupaya, iparalaking kakong tubod, ban sa dyaning dalan, para kako, at ginong kekong panintunan, biglayang datang, kingkeyang templo. Ing tubod apag nasan yung akit datang, ya at ibulalag ne, ing kakong kasunduan. Dapot nino ing malyaring makapibata, kingaldo apanyatang na. Nino ing malyaring makaligtas, potang luntone. Mengariya king matapang sabon, mangariya king api, adadalise king bakal. Datang niya ban manukum anting taong mamino at daralise king pilak. Nung makananong daralisayan, ning platero, ing pilak at ing ginto, makanyan mo naman, ing daptana, ning tubod, ning ginu. Dalisayan o ring pari, ban idalaro king ginu, retang karampatan aayin, at ding ayin adaralara, ding memalen ning Huda, at ing Jerusalem, para king ginu, maging karapat dapat la, kaya antimoking milabas a panahon. Ing amano ning ginu. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, impong pakibatamo, ninuwari iting ari ning ligayo, iti yaing ginu. Ulitan tayo po. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing ginu. Ding pasbul ning syudad, amatuana, pakabuklat yun ala, uling loob yaing ari ning ligaya. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing ginu. Ninuwari iting ari ning ligaya, alang aliwa, nuning ginong mayupaya, tagumpe kakamtana, king marangle ning gera, pakibat po. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing ginu. Ding lumang pasbul ning syudad, pakabuklat na la, uling lubyay ngari ning ligaya, pakibat po. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing ginu. Ninuwari iting ari ning ligaya, ing ginong mayupaya, yaing ari ning ligaya, pakibat po. Ninuwari iting ari ning ligaya, iti yaing ginu. Alleluia, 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 Alleluia. Iti yaing sala apakilala king kekang dalan karing bansa at munyeda ngalan king Israel a kekang balen. Alleluia, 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 Alleluia.
ing ginuman tabi ke kayo. Ama masaking maya pabalita, agpangkang San Lucas. Igayot ikaw, Mira singaldoban ato paran ni Jose at Maria, iyutos ning batas ng Moises, at gampanan ning seremonya king pamaglinis. Inyadelare ng anak king Jerusalem, banidaon de king Gino. Iting makasulat king kautusan ning Gino. Ing balang pangane lalaki, kailangan niyang mitalaga king Gino. At mintala naman ka rin ban midaon sakripisyo, anti mo yuyutos ning kautusan ning Gino. Kaparis sa pati-pati o kaya adwang pitsyon. Ating meto nga lalaking manoknangan ka rin Jerusalem, ing lagyo na Simeon. Metong iyang taong mayap at makitakot king Dios. Panaya na ing pangaligtas ning Israel, ing banal Espiritu at syukeya. Pepabalo na kaya ning Espiritu, ing eya mate hanggang ene akit ing Kristo ape ngako ning Gino. King agyag ning banal Espiritu, linubyay Simeon king templo, inyang ding pengari ng Jesus, delare king templo, bandaptan ing yuyutos ning batas. Kimuna ning Simeon ing anak, karing kayang takde, at pepasalamat yaking Dios ngana. Gino, paboren mo ning painawa, ining kekang alipan, ngining tiparan mo na ing kekang pangako, ikit danamo rin ding matako, ing kekang pamagligtas, akekang sidya king harapan ding sablang bansa, meto nga sala, apakilala king kekang dalan, karing pagano, at munyedangalan king Israel, akekang balayan. Ing maya pabalita ning Gino, Purian ke Kamusta kayo po? Ating ko pong dadalan panyo kanyan. Maglinis tapa ang bagyang arong. I would like us to focus our attention. Wow, English. Ba't ko Amerika niya? Bigla ko ba? English. Ito ang tamang kikatamang pansin. Let us focus our attention on the figure of this makay may banggit king kapampangan. Lalaki nga na mo king kapampangan. Pero king English, an old man named Simeon. Metong amatuang lalaki ing lagyo na Simeon. Metong amatuwa ing lagyo na Simeon. Pakilaway po yung kasiping yo nung matuwaya. Simeon, minayayang umigit kumulang, dinalan na banwa. The biblical age, sagad, is 80. Pero Simeon, king kakapanenaya na, miras yang around 90 to 100 years. Panaya niya mi pangakong Kristo, ing tengako ning Gino. At inyang ikit na nga na, Lord, now let your servant go in peace. For your word has been fulfilled. Mayon eyes have seen the salvation which you have prepared in the sight of every people, a light to reveal you to the nations and the glory of your people Israel. 100 years of patiently waiting. But look at some of us now, lalo na karing kayanakan. Very impatient, very irritable, very anxious, very depressed. Dahil aliwang kayanakan, they will diagnose themselves of anxiety. Tingko pong anxiety. Ninong sinabi, basa ko po king internet, malungkot ko. Tingkong anxiety, paborenyo ko po. Kagad susuko, kagad malungkot, pakitig na ng katabi. Smile ka naman, pakisabi. Okay? Pakisabi po kayong kasiping yun.
May balik ko po anyang sinula po kayo po Pauli, Pilipinas, January 23. Miras kayo po 24 kayong Pilipinas. Pero may apan ko po ngayon magbalik kagad. Uling, king meto nga paralan, sidya kayo po yung sarili ko, ban magbalik, magpalipas jet lag. At minuli ko po kaya kami, syempre, ban sumusuko pa kang ima ko. At kadwa na yan, uling kaya maten kami. Ing metong kong pinsan, died last week, tigmisa kayo po niyang Domingo. He died because of sadness. Siguro ali. No. He died. It seems he ended his life because of sadness. Na dinaking istoryana at alang may karamdam king istoryana. And because of this, sing pamilya na, they were in total sadness and darkness. At siguro ngayon iya, nung no ka rin niya maning kanakong pinsan, balo na yung maging mali ng desisyon. Ngakupin kanita, suicide is a permanent solution to an impermanent problem. Pero yung kutang, bakit kaya rin ngaliwa pipilinan da pamuring gawan? Why do some still do it? Simple mo, uling o itang bayan gawan. It is the easy thing to do. Sometimes, pipilinan tawing mayan, kingeta mo papansinan, yapay magpabayat ka rin kaya katamong daralanan. Potang ita mo pipilinan, itang dapat tamong dalanan, at pipilinan tamo itang mayan na dalan, itang makuya na dalan. Ita mo papansinan, lalong sasakit yung kaya katamong daralanan. Siguro rin aliway la mag-suicide, but they still opt for the easier way. Kareng bisang mikwal tatambing manakola. Kareng bisang maging masaya tambing mambabae la, magdroga la, magbisyo la. Kareng bisang mipasar pero bisang mabiyasa, mangopyala. Nightmare na ning DepEd po ngayon balo yung nano, itangawsan dang ChatGPT. Yun na po siguro balo, ne? ChatGPT nga na. Ikutang mo maskinano, ibiyening pakibat. May takutan ko po, balo yun yung misan, nano? Sabi ko, make me a homily for Palm Sunday. Ginuko po, ginawayang masanting homilya. Computer ya, magaling ya pa magumilya ka na ako. Is this the future of humanity? Ingutak tamo itang computer, eta namimisit. Uling o iting mayan. Banten nyo po rin hanak kayo. O tami papasar lang yung mababiyasa. Uli da rening, bayong may imbento nga rening. We always want and opt for comfort. Don't get me wrong. Yung po pagkamal yan, kening sabyan ko. Laban taming ugali ning panahon na ini. Ko po sasabyang mali ini. Pero kasi kanita ala. At bayo king panamdam tamo. King eskwela. At ila pong ausan ngening academic break. Ngadang makanyan mental health break. Uling sasakit la kanubuntok rin anak king kakapanigaral. Anya pong panahon, makuyad pa mong panahon, pero kabilis migbayo. Anya pong anakong malati. 5 days a week, whole day. Kauli ko, balas-basa na ako pang panangabduto nga po ko po, tangi ko yung panigaralan ko. Pero ngayon, bawal na yata yung assignment po, nakauli king balik. Ala nang pwedeng gawan po tang Sabado, Domingo. We all want and we all need a break. Totoo ita. Pero yung buri kong sabihan, maybe not only in school. Minsan, we are more too focused on the break rather than on living our lives. We are more focused on the easy thing to do rather than the important things to do. Paganaka ng Papa Benito, in kalabinganam ngana, the world offers us comfort,
But we are not made for comfort. We are made for greatness. But how do we become great? Balikan tayo itang mas tutunang amano. The real words of Pope Benedict were this, and I quote, "Man was created for greatness, for God Himself. He was created to be filled by God, but his heart is too small for the greatness to which it is destined. It must be stretched." Kailangan ng mayatsyat ning puso ning tao, ban milula niya, ing degula na sa sadya na kaya, ni nga pong Ginoo. Nga naningi kaya katamong ebanghelyo, kanita ating meto nga matuwang lalaki king Jerusalem, ing lagyo na Simeon, metong yang banal at makatulira na tao, manaya king kaligtasan ning Israel. But in the original language, the term is not waiting. Eya manaya mo, Simeon. The Greek word is prosdekomai. Ing buri ng sabihan, to accept. Eya mo manaya, Simeon. Not only waiting, but eager to accept. Eya mo manaya, pero makabuklat niya, Simeon. Simeon stretched out his heart open despite his old age. Maski matuan agyo na pang manaya. Mitmong tula, mitmong timan, tiwala at kapibabatan. Andi pong pamupos sa panabilin, kaniti pong kafiestan, ning pangadaw ning ginuking templo. Muna, karing anak. Anak ka pa mo. Mo papay na, dakal pamanaya keka. Dakal kapasikanan. Maging masakit man at maluwat ing pagdagul at panyulong, nung may bata ka, malawot at matas kadasan. Mo susukwan ing laban. Mo isipang balo mo nangan. Ban maging makabuklat ka karing dakal, labelwan at karanasan. Amalyari mo pang tipunan. Kadwa, syempre mo karing kayanakan. Kadwa, karing matuwa. Nino po ring matuwa kene? Magtasla pong gamat. O, de nga liwa, nano kayo. Nano pong palagay yung karing sarili yo. Karing matuwa. Maski matuwa na ka, mo papay na. Mangay naman ning katawan, daragdag maning panulong inuman, dakal man ka rin kaya nakaningeda na kaintindihan, mo kakalingwan magsaya at tumiman. Ingbiya talagang makanyan, tutwa tangan. Para sana keka, ingketuan tandaning kainan. Ingketuan mo, maging tanda sana, ning kekang kapibabatan at dakal la pagtagumpayan. Inya, bawasan mo ing kabusitan. Pakisabi kayong kasiping mo, bawasan mo ing kabusitan. Opo, ta naman po isipan nyo, laban kami nga mong Jason, karing matuwang busit. Panay pong daramdaman, kaya yan. Po isipan na makanita. Sanay ko po karing matuwang buwisit. Ko nala po pamalagyuan. Katatawlian, o hindi po yung pambawi. Karen namang kayanakan, amanyese at makiyutos karing matuwa. Nung magbusit laman, eyo sasawan. Minsan, lambis da namo ring matuwa ing dadaing at sasayingsing. Ikatamong kayanakan, luguran tala ring makatwa tamo. Tumwa ka rin, dasnan mo rin ing makanyan. Mikakalugod, ipapagmalasakit, mipapagbata, hanggang kalupa ng Simeon, bibuklat-tangan kapilubuluman, bantanggapan ng kaligtasan, amaluwatan ng panayan. At nga ako, pinuling ibat ko po Amerika, mag-English ko pa mo, anting pamupos. Pinost na po nga mong Omar Nabengi. And I was struck by it. Patient trust
by this holy man named Pierre Teilhard de Chardin, S.J. And I quote, "Above all, trust in the slow work of God. We are quite naturally impatient, tamo mapibabata, in everything to reach the end without delay. Mamirapal tamo ba, nakuha tamo yung kapupusan. We should like to skip the intermediate stages, tamo buring sumbagal. We are impatient of being on the way, tamo buring lalakad king makabang dalan, to something unknown, something new. Tamo buring tamo balo, tamo buring bayo. And yet it is the law of all progress. Karing sablang panyulong, it is made by passing through some stages of instability. Nung bisa kang sumulong, kailangan mong lumipat lugal. And that it may take a very long time. And so I think it is with you, Ngana. Your ideas mature gradually. Let them grow. Let them shape themselves without undue haste. Mo pamiraplan. Don't try to force them. Mo pipilitan. As though you could be today, what time will make you of tomorrow? Bukas akit mo rin ng ninui ka. Only God could say with what this new spirit gradually forming within you will be. Give our Lord the benefit of believing that God's hand is leading you, and accept anxiety of feeling yourself in suspense. Pabusten mong panamdaman mo in kaligaligan. Uring imbuli ng sabihan, lalakad ka king dalan. Gustong magalo, ing kaya kang biye, ing buri ng sabihan, susulong ka, papunta, king kaya kang pupuntalan. Amen. Talakad tapong ngeni at iyang pangtamo king Dios ing panalangin ing kay katamong balayan. Biyabi-yabi atang manalangin kang king ginutamong Jesucristo ing kay katang malunusan at tapat mata sa saserdote amalyaring sumaup karing hanggang kapatad tamo nga tamong manalangin Ginoo ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Ginoo, ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Baning kay katang Ginoo, tanggapano ring anak, agyamang alang mi pakilala karela kayo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Baning kay katang Ginoo, tanggapano ring pengari, agyamang elamig tagumpe, miyatad ka ring anak da kayo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Baning kay katang Ginoo, tanggapano ring masulong na king edad, agyamang era pa akikilala, ing talapagligtas, at epa meka tagpong kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Baning kay katang Ginoo, tanggapano ring sablang balayan, agyamang alalang kamalayan, king tulang si Diana Paracarela, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Baning Ginoo, tanggapano ring sablang Kristiyano, agyamang may bigulang payaslag king kayang sala, karing sablang bansa, manalangin taking Ginoo. Ginoo, ipakit mo kay kami ing kay kang sala at lugod. Ginoo, tanggapan mo ring kaya kaming panalangin, kilubniting banal akarinan, anong nuka dinatang ban makitad mo kaya kami. Ipakit mo yung kaya kang lugod, karing sablang inarap mi kaya ka, o ginumi, manggaman king alang angga. Amen. Sablong kami, sablong
Sablang lelangan, pati anak mong mahal, kay kami tibinye bungan. Lalo mong matibig at atsukin kami, e kami marapungan Ya sa tanggapan mo, matulang lawan mo, pasalamat ding anak mo. At sigurami, usuot lugod ni, isang layong magdi. At sigurami, usuot lugod ni, isang layong magdi. Isablong kami, isablong kami, ikatingan naramon ni. Dauning anak mo, daun ding anak mo, itingan sana tanggapan mo. Magkikong kayarian, akayang bigulan, manatadi ang alingasan. Tinapian ala, biyang mundapan, yang pangbilang naman. Tinapian ala, biyang mundapan, yang pangbilang naman. Sablang lelangan, pati anak mong mahal, kay kami tibinye bungan. Anumang matibig at atsukin kami, e kami marapungan iti. Ya sa tanggapan mo, matulang lawan mo, pasalamat ding anak mo. At sigurami, usuot lugod ni, isang layong langit. At sigurami, usuot lugod ni, isang layong langit. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong dahon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapanes saning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurit kaligay ning kayang lagyu, king kay katayang kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan mo reting ay na yampang ng mitmong tula ning kaya kang iglesia, uling king pangatupad ning kaburian mo, ing kaya kang anak dinaw na ing kayang sarili, anting metong a kordero nga lang pintas para king biyena ning yato. Idiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kay kaanti mo rin, yat na yareng pusoyo. makayat nano king Gino. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at Tunepin karapat dapat at matulad ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa,
Dios king alanganga at lubos mayupaya, kabang pagmasusyan mi iting kapigaganakan king Nuana Virgen Maria, ing Virgen anak ng babae ning Sion, aking pamanupad na king batas, dinawne keka, ing anak na, ing ligaya ning balayan mong Israel, ating suluding sablang bansa, ing Virgen na kasawop king tangkamong kaligtasan, kami daon keka king alang pintas sa kordero, ing mi sakrifisyo king altar ning krus, para king kaya kaming kaligtasan. Ing indong Virgen na magtamasa, kaniting anak ning kanwanan, belungkot king ulan ng Simeon, dapat metula king balayan mong linwal, ban sa lubungan ning kayang talapagligtas. Ginoo, akakit ming kaya kang lingap, king pamisan metong ning anak, at ning imaking daliserang lugod, king metong apira kayanan dang dusa, king metong akapagnasan mamatula keka, king tulami, daralit ning kaya kang ligaya, kambering sablang koro daring anghel, at ngaming kakanta. Banal yain dinu, at Diyos yang mayupaya. Ipuin bano, at ilapot, ikek ang ligaya. Hosana, Hosana, ikakataskatasan. Hosana, Hosana, ikakataskatasan. Banal yain dinu, at Diyos yang mayupaya. Ipuin bano, at ilapot, ikek ang ligaya. Anyaing daratang, iglagyan ing Ginoo. Panalmigi pa, karapat dapat na kang puryaning meto yato. Uling king kapamilataning kaya kang anak kay Yesu Kristo ang ginumi, at king kayo payaning banal Espiritu, dininan mong biyat kabanalan ning sabla, alakang tuk ng mamaos king kaya kang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gaking kayalbog na, king dalise daon mi ang pangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipapagamuha mo mi, king palukob mulat pabanal king Espiritu mo, reting ay nadaralamit daraon keka, ban maging katawan, hampon daya no ning kekang anak. Yesu Kristong ginumi ang minutos kaya kami, king pagmasusyan niya, deting misteryo. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pasalamatan na kampon pinuri, pirasonet dinwang ne karing disipulo na at ngana. Wanan yeti kayo nganat mangan kayo kaniti, uling itiing katawan ko, hamidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis, pasibayo na kang pepasalamatan ng puan pinuri, dinwang ning kalis karing disipulo na at ngana. Kuanan yeti kayo nganat minum kayo kaniti, uling itiing kalis ning daya ko,
Hingdaya ning bayo po na lang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo pon para karing sablang tao. Bangket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo itiking pamigaga na kayo kanako. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Ipagaganakan ming kamatayan ng kaya kang anak kami ngabos kaya kami. Hing kayang maligayang pamanyubling mebi ating pamaitas na banwa. Kabang panayan ming panyatang ng pasibayo. Hinyadaraon mi kaya ka bilang kapasalamatan iting mabiye at banal na sakripisyo. Balik na ming mayayin ng kaya kang banal na iglesia at lawan ming midahon king biyena. Paulan ng kamatayan ikwa na kaming binalik kaya ka. Pagkalam mo, kingi kaming misulu-sulu king kayang katawan at daya. Mikatmuan kami king banalay espiritu at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong alanganggang daon keka at papalyarya na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe ng Maria, kapilan man Virhen induning Diyos. Kambe ng San Jose, ing kalinis-linisa ng esposo. Kambe ring nuwan mong apostol at maligayang martir. Kambe ng Santiago Apostol at ding sablang banal at paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaw panalangpatan at kingarapan mo. Ipait isa na ngayon ng pangalsot mikeka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasik nangan may kasalpantayanan at lugod, ingke kang banal iglesia, akasalukuyan maglakbe ketiking yato. Kambe ning kekang Talasuyo, Ipapa Francisco, ingke kaming obispo Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ating mabilog mong balayan na inatbus ning kaya kang anak. Ipapakiramdaman mong mit mong pakalulo, ing panalangin na niting familyang pinulong mong marap keka. Lunusan mo mga tipunan ding sablang anak mo, nula pa man makasahot. Ganakan mula naman ding kapatid ming mayango na biye, lalong-lalo na Yaldrin Comet, Aristotel, Inoli at ding sablang kaya kami matulat me muna ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian. Anong nuke manaya magkamit lubos king ligaya mong alanganga, king kapamilatan ng Kristo ang ginumia king uli na, pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kaguming Espiritu Santo, sablang ligayat, dangalan keka, manggaman kingalanganga. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia. Kambe ning maragula kapanaligan, king Dios sa magkalubsala, king karalumduman ning biyeta mo. Mausta mo kayengin, kapamilataning panalangin, atiro ng Kristong Ginu at kapatad tamo. Chubanwa, samba, ilagi umo, datang ke kami, ingkayarian mo, ipamintuaning love mo.
sulip antibano, Inkakanamin, pangaldo-aldo, ibemuke kami tinaldong elip, at ipatawad mo ke kami. ingutang mi keka, hanting pamamatawad mi, karing mi kautang ke kami, emu ke ipaisawul king tukso, nune ikabus mo kami, ingmarok. Ikpami, ikpami. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkaluming kapayapan king panahon mi, banking kasopan ning kekang pakalolo, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyos sa lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami ning maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesucristong, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, tingligaya, manggaman king alanganga. O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalik na din kaya kaming kasalanan, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan ang ponpisan meto nga megpangking kaburian mo, ika mabibiyan po magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sanang parati kaya kayungan. At keka antim. Ing masayang paralan ni Dake Tangen, iking balang metong ing tandaning kapayapan at pamikakapatad. Diyos, ikang nilalako, saring kasalanan at pagkaluluan mo kami. Cordero de Diyos, ikang nilalako, saring kasalanan at pagkaluluan mo kami. Cordero de Diyos, ikang nilalako, saring kasalanan at Ibiyemo ke kami, ikapayapan, ibigay ke kami, ikapayapan, kapayapan. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing Kordero ning Dios, Nyo Jesucristo ing sala ning kaya katamong biye, Nyo ing milalako king kasalanan ning yatong papapalad tamo, ikatamong mayayaos ban makirake king biye at misyo ng Kristo. Ginu, eko matampang tanggap keka, dapat iyagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
salita, laganap ka sa kitan, taong daranok magkulangan, karelang kabiyayan, kaya iti paganaka, katang mga lingon, maralasing kasakitan, sariling kagagawan. Paning Birhen Maria, tanggapan tayo Ino. Paning Birhen Maria, ikait yaking yato, nakalading maninaya, at malingkod kasmawan, namuing pag-ikat, insablang, kailanganin Manalangin tamo. O Ginoo, di paran mo yung kapanayan ng Simeon na emete hanggang may kapribilehiyong manakit keng Mesiyas. Manano na sanang iting pamakinabang, iganap na yung grasya mo karing kaladwami, at isadya na king salubong kang Kristo, potang datang yabani dala na kami king bialanganga, uling yeng ginumi manggaman king alanganga. Bukas po, atinta mo po misang alas 6 ning abak, para po king mumunang Sabado, ning bulan ning Pebrero, at kapigagana ka naman pong San Blas, inyami ka pamamendisyon po, karing kaya katamo pong batal, lalong-lalo na rin ating karamdaman, king batal, kaya benala naman po siguro kay niretang may indredos po, okay? Pabendisyon nyo po rin kaya kayong batal, baka nita mabawas pong bagya, yung kaya katamo pong istorya. So, bukas po piyesta ng San Blas, ating pong pamamendisyon karing batal, blessing of throats, at kay bat na po nita, impong pamanyamba, king Santissimo Sacramento, o Oras Sancta, kaya beda po rin kaya katamong kayanakan. Inginuman tabi kaya kayo, At kay kaan at bendisyonan kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, kami rin kaya kayong pamilya, pon pakamalan king biyat, ipagkalod na saning pe kamalala, makapag nasaning kaya kayong puso, king lagyo ng ipa, amponing anak,
ang puning banal Espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan maging sala ing meto sikluban. Salamat, King King Dios. Puso ng Jesus, waganing lugod, ingabon ni krus, ulos, lugod na lugod, alang kapara, makasalanan, inabos na yan. Puso ng Jesus, turuan mo. Puso milablab, lugod kay Diyos. Puso ng Jesus, puso migdusa, lawan ng kaku, ang tining kay Wala siya. Kasi simbayang alas 6. Wala siya. Pagkanta ka, Joanne, eh.